Hablar de Green Arrow no es hablar de un superhéroe que lucha contra el crimen, sino de una conciencia que nunca logra acomodarse dentro del traje que viste. Oliver Queen no opera desde la certeza, sino desde una incomodidad constante con su propio rol, con su origen, con el lugar desde el que habla cuando apunta una flecha. Desde sus primeras reformulaciones modernas, Oliver no encarna la fantasía del orden, sino la sospecha de que el orden mismo está construido sobre silencios convenientes. Esa tensión interna no nace del trauma espectacular, sino de algo más corrosivo, la culpa de pertenecer. Oliver es rico antes de ser héroe, privilegiado antes de ser justo, y ese dato nunca deja de presionarlo desde adentro, como una astilla moral imposible de extraer. En ese punto, Green Arrow no busca redención, busca expiación y la diferencia es crucial. Redimirse implica cerrar una herida, expiar implica mantenerla abierta como recordatorio. Cada decisión que toma está atravesada por el deseo de hablar con otros sin usurparles la voz, de usar su posición sin justificarla. El arco entre responsabilidad y control nunca se estabiliza. Cuando Oliver actúa, duda de su derecho a hacerlo. Cuando calla, duda de su cobardía. Y en esa duda permanente, la figura del héroe se vuelve incómoda, incluso para sí misma, cuando una tensión que jamás se resuelve solo se desplaza. La identidad de Oliver Queen se construye menos como una máscara que como una herida expuesta. A diferencia de otros héroes, su doble identidad no le sirve para escapar, sino para confrontarse. En etapas claves como Hard Traveling Heroes, esa fisura se vuelve evidente. Oliver no se disocia para sobrevivir, se divide para poder pensar. Green Arrow no es un refugio, es una herramienta discursiva. El arco no es un símbolo de poder, es una forma de señalar, de marcar distancia, de obligarse a elegir un blanco. Pero elegir un blanco implica aceptar responsabilidad, y Oliver vive atrapado en la angustia de esa elección. Su compulsión no es la violencia, sino la toma de posición. No puede no opinar, no puede no intervenir. Incluso cuando sabe que hacerlo lo vuelve contradictorio. Esa imposibilidad de neutralidad es el núcleo de su conflicto interno. Oliver no confía en las instituciones, pero tampoco confía del todo en sí mismo como alternativa. Se mueve entre la rabia moral y el miedo a convertirse en lo mismo que critica. Cada flecha disparada es también una acusación hacia su propia pasividad pasada, y sin embargo, esa conciencia hiperactiva no lo libera. Lo encadena a una vigilancia constante sobre sus motivaciones. El resultado es un héroe que nunca descansa, no porque el mundo lo necesite, sino porque su culpa no le permite detenerse, dejando siempre abierta la pregunta de si actúa por justicia o por necesidad de castigo. El trauma en Green Arrow no es un evento puntual, sino una acumulación silenciosa de contradicciones no resueltas. A diferencia de narrativas donde el dolor se convierte en motor épico, en Oliver el trauma funciona como un desgaste moral. En etapas como The Longbow Hunters, profundizan esta idea sin necesidad de espectacularidad. El conflicto ya no es solo externo, sino íntimo, casi doméstico. Oliver empieza a comprender que su rol como voz del pueblo implica una violencia simbólica que no siempre puede controlar. Hablar por otros es también simplificarlos, y esa sospecha erosiona su identidad heroica. La disociación aparece entonces no como fragmentación mental, sino como una separación ética. El Oliver que cree en la justicia, el Green Arrow que debe actuar en un mundo que no responde a consignas. Esa grieta no se cierra, se profundiza con cada decisión que no produce el cambio esperado. El héroe descubre que la conciencia no garantiza eficacia y que la verdad no siempre moviliza. La consecuencia psicológica es devastadora. Oliver empieza a dudar no de sus ideales, sino de su capacidad de encarnarlos sin traicionarlos. Esa duda se convierte en una forma de autocastigo, una vigilancia obsesiva sobre cada acción. El conflicto interno deja de ser una lucha entre bien y mal y pasa a ser una tensión entre intención y efecto. Una tensión que nunca encuentra resolución y que sigue acumulándose como una deuda moral que jamás termina de saldarse. La relación entre Oliver Queen y el poder está marcada por una incomodidad estructural. No se trata solo de rechazar la autoridad, sino de desconfiar profundamente de la legitimidad de cualquier forma de control, incluida la propia. En runs como el de Mike Grell, esta tensión se vuelve casi existencial. Oliver entiende que incluso la rebeldía puede institucionalizarse. El arquero que se alza contra el sistema empieza a percibir cómo su figura es absorbida, neutralizada, convertida en símbolo digerible. Y esa percepción activa una culpa nueva, más compleja, la culpa de ser útil al mismo orden que critica. Psicológicamente, esto genera una compulsión a radicalizarse, no por convicción ideológica, sino por miedo a volverse inofensivo. Oliver empuja sus límites éticos para comprobar que todavía incomoda, que todavía duele, pero cada empujón deja marcas internas. La violencia deja de ser solo un medio y empieza a contaminar la identidad.
El héroe se pregunta si sigue luchando por el pueblo o si necesita al pueblo como excusa para sostener su propia narrativa. Esa pregunta no se responde, se repite, y en esa repetición se instala un conflicto que no busca resolución, porque resolverlo implicaría aceptar una verdad insoportable, que incluso la conciencia más despierta puede convertirse en una forma de control, una tensión que sigue abierta y carcomiendo desde adentro. El vínculo entre culpa y deseo en Oliver Queen es uno de los ejes más incómodos de su psicología. Su deseo no es dominar ni ser admirado, sino ser coherente, y esa aspiración lo condena a la frustración constante. En arcos como Quiver, donde la identidad es literalmente puesta en cuestión, Oliver enfrenta la imposibilidad de regresar a una versión pura de sí mismo. No hay renacimiento sin residuos. La culpa entonces deja de estar asociada a errores concretos y se convierte en una condición permanente de existencia. Oliver desea ser una voz auténtica, pero sospecha que toda voz amplificada distorsiona. Desea justicia, pero sabe que la justicia abstracta suele ignorar los matices humanos. Ese choque produce una ansiedad moral que se manifiesta como hiperresponsabilidad. Oliver se siente responsable incluso de aquello que no controla. Cada injusticia no evitada se vive como un fallo personal y esa carga psicológica no lo ennoblece, lo agota. Sin embargo, renunciar sería peor porque implicaría aceptar que su conciencia era solo performativa. El deseo de seguir entonces no nace del optimismo, sino del rechazo al vacío ético. Oliver avanza no porque crea que va a ganar, sino porque detenerse sería admitir que su lucha nunca tuvo sentido, dejando esa tensión sin resolver. Green Arrow funciona como un espejo incómodo para el propio concepto del superheroísmo. Oliver no cuestiona solo al sistema, cuestiona el lugar del héroe dentro del sistema. En múltiples etapas, su figura se vuelve una anomalía narrativa. No encaja del todo ni con los vigilantes ni con los símbolos. Esa incomodidad se traduce psicológicamente en un conflicto de identidad constante. Oliver no puede refugiarse en la épica porque desconfía de ella. Cada gesto heroico es examinado, desarmado, sospechado. Esa compulsión analítica no lo protege, lo fragmenta. Vive en un estado de autoevaluación permanente que erosiona cualquier certeza. La consecuencia es una identidad siempre provisional, siempre en revisión. Oliver no se permite cristalizarse porque sabe que toda cristalización es una forma de muerte ideológica. Pero esa fluidez constante tiene un costo emocional enorme, la imposibilidad de descanso. El héroe nunca baja la guardia porque teme convertirse en lo que combate. La tensión no está entre héroe y villano, sino entre conciencia y acción. ¿Hasta qué punto actuar implica traicionar la complejidad que se pretende defender? Esa pregunta no se responde, se repite en cada arco, en cada decisión, manteniendo viva una herida que define a Green Arrow más que cualquier símbolo. La relación de Oliver Queen con la violencia es profundamente ambivalente. No la glorifica, pero tampoco puede desprenderse de ella sin sentir que abdica de su responsabilidad. En rants más crudos, la violencia aparece como un lenguaje fallido, una forma de hablar cuando las palabras ya no alcanzan. Psicológicamente esto coloca a Oliver en una posición límite, donde cada acto violento es vivido como una derrota moral, incluso cuando produce resultados. La violencia no lo empodera, lo desgasta. Sin embargo, la ausencia de acción le resulta insoportable. Esta paradoja genera una forma de disociación funcional. Oliver actúa sabiendo que se va a reprochar haber actuado. Esa autocrítica constante no lo corrige, lo mantiene en tensión. El héroe se convierte en su propio antagonista interno. La culpa no llega después del acto, lo acompaña desde antes. Cada decisión está contaminada por la anticipación del remordimiento, y aún así decide. Esa es quizás su forma más radical de responsabilidad, asumir que no hay decisiones limpias. Pero esa lucidez no trae paz, trae cansancio. Un cansancio que nunca se convierte en cinismo, pero que amenaza constantemente con hacerlo, dejando abierta la pregunta de cuánto puede soportar una conciencia antes de quebrarse. Oliver Queen encarna una figura rara dentro del cómic, la del héroe que duda de su derecho a existir como tal. No se trata de inseguridad personal, sino de una sospecha política y moral. En distintos momentos editoriales, Oliver parece preguntarse si el concepto mismo de vigilante no es una contradicción con los valores que dice defender. Esa duda no lo paraliza, lo vuelve errático. Cambia de estrategias, de tonos, de alianzas, en un intento constante de no fosilizarse. Psicológicamente, esto refleja una identidad en fuga, siempre escapando de su propia comodidad. Oliver no quiere convertirse en institución, pero la paradoja es cruel. Cuanto más intenta resistirse a ese rol, más evidente se vuelve su lugar como figura referencial. Esa exposición incrementa su culpa. Ya no es solo responsable de sus actos, sino del efecto simbólico de su existencia. Cada flecha disparada no es solo un acto físico, es un mensaje, y ese mensaje puede ser malinterpretado, apropiado, distorsionado.
Oliver carga con esa ansiedad comunicacional de manera constante. Sabe que no controla el significado de lo que hace, pero no puede dejar de hacerlo. Esa tensión entre intención y recepción se convierte en un conflicto interno que nunca se resuelve, solo se complejiza. La noción de voz del pueblo en Green Arrow es profundamente problemática, y Oliver lo sabe. No se arroga ese título con comodidad, lo carga como una acusación. En arcos donde el discurso social es central, Oliver se enfrenta a la imposibilidad de representar una multiplicidad sin reducirla. Psicológicamente, esto genera una culpa anticipatoria, el miedo a hablar de más, a simplificar, a traicionar. Oliver no quiere ser líder, pero tampoco acepta el silencio como opción ética. Esa contradicción lo empuja a una posición incómoda, hablar sabiendo que va a fallar. Esa aceptación del fallo es clave para entender su conflicto interno. No busca pureza, busca honestidad, aunque duela. Pero la honestidad también hiere, y Oliver no está seguro de tener derecho a herir en nombre de otros. Cada intervención pública, cada gesto político, se vive como un riesgo moral. La consecuencia es una identidad que se construye en la intemperie, sin refugio narrativo. Oliver no puede esconderse atrás del mito. Se expone, se equivoca, se contradice. Y en esa exposición constante, la figura del héroe se vuelve frágil, casi incómoda de mirar, dejando abierta la pregunta de si esa fragilidad es una fortaleza o una condena. Green Arrow no ofrece una respuesta clara sobre qué significa ser un superhéroe consciente, y ahí reside su potencia. Oliver Queen vive atrapado en un conflicto interno que no busca resolución, porque resolverlo implicaría clausurar la pregunta. Su psicología está estructurada alrededor de la duda como motor, no como obstáculo. La identidad, en su caso, no es un núcleo estable, sino un campo de batalla permanente entre deseo, culpa y responsabilidad. Oliver no se permite la comodidad del cinismo ni la ingenuidad del optimismo. Habita un espacio intermedio, incómodo, donde cada decisión deja residuos. Esta acumulación de residuos emocionales y éticos no se limpia entre arcos, se arrastra. Y ese arrastre define al personaje más que cualquier evento puntual. Oliver sigue adelante no porque crea que puede cambiarlo todo, sino porque sabe que no hacer nada sería una forma de complicidad. Esa conciencia no lo redime, lo condena a la vigilia constante. El héroe no duerme tranquilo, y quizás esa sea la pregunta más inquietante que deja abierta Green Arrow. Si una conciencia despierta puede permitirse el descanso, o si está destinada a vivir siempre en tensión, apuntando hacia un horizonte que nunca termina de alcanzarse. Green Arrow, en última instancia, no propone una respuesta tranquilizadora sobre el rol del superhéroe como conciencia social. Oliver Queen encarna una pregunta abierta, incómoda, persistente. ¿Puede alguien hablar desde el privilegio sin reproducirlo? ¿Puede la acción justa existir sin convertirse en nueva forma de control? Oliver vive dentro de esas preguntas sin esperar resolverlas. Su conflicto interno no apunta a la síntesis, sino a la fricción permanente. Y esa fricción es lo que lo mantiene en movimiento. No hay catarsis final, no hay equilibrio alcanzado, solo una conciencia que se rehúsa a dormirse. Oliver no es ejemplo ni advertencia clara. Es una tensión viva entre deseo de justicia y miedo a la imposición. Y quizás ahí resida su singularidad más profunda, en no ofrecer consuelo. Green Arrow no calma, inquieta, no ordena, desarma, no promete redención, exige responsabilidad sin garantías. Y al dejar esa exigencia flotando, sin cierre ni moraleja, el personaje obliga al lector y al espectador a cargar con una pregunta que no pertenece solo a Oliver Queen, sino a cualquiera que intente actuar en un mundo injusto sin volverse parte de aquello que combate.